السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kompak bu'-èbu'en. Nah, sibuk ka berkat ghi', sabâ' ghâllu, yu. Nah, dhâggi' ètambâ'âna sè ta' aca-aca'an, yang tidak berbicara, ayem adhem, berkatta dhâggi' ollè tambâ'ân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله. الحمد لله الذي جعلنا خير الأمة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا قبلة رجائنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para ustadz, para tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' bisa manyebbhut asma'na tong-sèttong tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim dâ' ka beliau-beliau. Segenap jajaran pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, di tingkat ranting otabâ MWC sè hadir neng è ka'dinto tempat, sadhâjâ takmir Masjid Nurul Jadid, para ajunan sadhâjâ, para pecinta baginda Nabi, muslimin muslimat sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai. Alhamdulillah, asokkor ka Ghustè Allah. Shalawat ma'as salam semoga senantiasa mengalir deras ke haribaan Baginda Sayyidil Wujud, Sayyidil Kaunaini wath Thaqalain, Sayyidil Arabi wal Ajami, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dengan penuh harapan bân du'a, moghâ-moghâ kita sadhâjâ, keluarga kaulâ bân panjhennengngan, ana'-ana' poto kita, moghâ-moghâ terrosa ollèya ghiliyân barokah bân syafaat beliau. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto andi' malaèkat. Sè malaèkat ka'dinto memiliki tugas kaangghuy nyathet gerak langkah kaulâ bân panjhennengngan. Ketika kaulâ bân panjhennengngan mangkèn bâdâ neng è ka'dinto masjid, niyat areng-sareng ngajhi, niyat areng-sareng nyoprè barokah, lèbât peringatan, na'dhimmaghi peringatan Isra wal Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhâ' kabâtèr, Allah Subhanahu wa Ta'ala makon malaèkatta, makon nyathet ponapa kebutuhan-kebutuhan kaulâ bân panjhennengngan, ponapa hajat-hajat kaulâ bân panjhennengngan, èpadâpa' bân malaèkat dâpa' ka Ghustè Allah. Samoghâ'â napa sè dhâddhi cita-cita panjhennengngan, sana' poto panjhennengngan, moghâ-moghâ èkabul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Peristiwa Isra wal Mi'raj ka'dinto manabi dibahas banyak maknanya. Karena berbicara Isra Mi'raj berarti berbicara sejarah. Orèng berbicara sejarah ka'dinto ada dua macam tipologi penuturan. Sèttong bercerita tentang kronologis, kurun waktunya, urutanna, nèka lanjhâng. Bânnya' pon èpadâpa' bân para kiyaè, bân para ghuru, bân para ustad-ustad sè laèn. Yang kedua, tipologi cara membicarakan Isra wal Mi'raj sejarah, èngghi ka'dinto dari sisi nilai. Karena ka'dinto bukan hanya sejarah, sejarah mengandung nilai. Nilai inilah yang penting untuk kaulâ bân panjhennengngan serap, untuk kita ketahui, dan nilainya dhâggi'ân dhilâ ampon onèng, mampu menjadi pedoman dan panduan di dalam gerak langkah kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ napa sè bâdâ neng è peristiwa Isra Mi'raj, rahasia-rahasianya, nilai-nilainya mampu kita terjemahkan è dâlem kaodi'ân kita. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pon. Yang pertama, nah, kaulâ abahasa nèka dari sesuatu yang ampon akrab di telinga kita semua. Karena berbicara Isra Mi'raj, panjhennengngan pon onèng, pon. Sabbhân bâkto mèrengngaghi. Napa? Yang pertama disebutkan di setiap masjid, nèka masjid pasti berkumandang. Èngghi ka'dinto ketika menunjukkan waktu sholat mau tiba. Nèka bâdâ neng è masjid, termasuk neng è Masjid Nurul Jadid. Bârâmma? Yang pertama, يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. Kaulâ bânnè qori, mon beliau nèka qori, mon kaulâ kora', ngghi. Lah, nèka. Napa nèka? Bacaan napa nèka, Yu? Bacaan napa? Hah? Nah, teppa' ka rèng Tengghir èkala' bunto'en. "Eh, Cong, ambu apa?" "Mu'alik." Wah. Wa ma' mu'alik, bessaghi, wa, bessaghi, wa. "Shalatu wassalamu alaik." Ah, kan bâdâ mu'alik, ka? Iyâ, iyâ, bhender èkala' bunto'na, ngghi. Lah nèka. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi pertama. Nèka serrèng kaulâ bân panjhennengngan mendengar. Namun karena ta' onèng ka ma'nana, kadhâng pèra' mèreng. Ma'na nèka sadhâjâna bâdâ Isra Mi'raj. "يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام." يا من أسرى, wahai manusia, أسرى, yang dijalankan, المهيمن, oleh Zat yang Maha Muhaimin. Napa Muhaimin? Zat yang Maha menguasai gerak langkah kaulâ bân panjhennengngan. Siapakah? Èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Kanjeng Nabi nèka, yu, Kanjeng Nabi nèka èpajhâlân bân Ghustè Allah, nyamana èpajhâlân, dia tidak berjalan dengan sendirinya, tapi ada yang menggerakkan dan menjalankan. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, èpajhâlân oleh Zat yang Maha Luhur, Maha Agung, Maha Molja, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Maha Menguasai makhluknya. Kapan Allah Subhanahu wa Ta'ala majhâlân Kanjeng Nabi? Èngghi ka'dinto, ليلا نلت ما نلت والأنام نيام, èngghi ka'dinto èpajhâlân di waktu, adek-adek, Rasulullah dijalankan oleh Allah Isra Mi'raj di waktu malam apa pagi? Malam apa siang? Di waktu è bâktona malam. Kanjeng Nabi ta' èpajhâlân bhunten è bâktona ghu-lagghu, hor-dhuhur, bhunten, malam. Di saat manusia semua enak bobok manis. Artèna, kaulâ bân panjhennengngan mon terro èangka' adhârâjhâddhâ, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj berarti èangka' dârâjhât kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Napa yang bisa kita terapkan è dâlem kaodi'ân mangkèn? Nyonto Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj. Artèna kaulâ bân panjhennengngan mon terro moljâ'â, mon terro tèngghiyâ dârâjhât kaulâ bân panjhennengngan, yang lain nyenyak tidur, kaulâ bân panjhennengngan jâgâ amonajat ka Ghustè Allah. Panjhennengngan yu mon jâgâ bân malem kol sanapa? Kol 2, dâ' emma jârèya. Ka jeddhing. Akemmè. Marè akemmè, ngala' sapo', malekko' polè. Yo padâ bâdâ lambâna jârèya. Lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Malam anèka waktu yang hening. Makanya dibuat untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' kodhu lèbât solat? Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari è dâlem kitab Al-Hikam beliau mengatakan, "As-salatu," èngghi ka'dinto, "as-salatu mahallul munajah." Solat ka'dinto kennengnganna tempatta munajat dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mon terro abâ' èpacokopa bân Ghustè Allah, ontong na' poto, laènna tidor nyennya', Jâgâ kaulâ bân panjhennengngan bangun di waktu malam. Walaupun hanya dua rakaat, ta' ponapa. Marè ghânèka tèdung polè, ta' ponapa. Mon malem nèka, sè ènilai bân Ghustè Allah jâgâna. Tapè mon tèdung qailulah, onèng qailulah. Tèdung qailulah nèka tèdung sabellun dhuhur, kol 11. Tèdung yang siang, seggher ghânèka. Mon tèdung ghânèka seggher, ta' kèra sakè'an. Kobâsa ghânèka. Tekka' sakonè', dâkka' 2 mennit misalla, tèdung nyeddhâ' kobâsa. Nyamana tidur qailulah. Tidur qailulah. Ghânèka sè ènilai bân Ghustè Allah tèdungnga. Ghun tèdung panjhennengngan sakejjhâ' ènilai. Tapè mon lem-malem sè ènilai bân Ghustè Allah, jâgâna. Walaupun pèra' sakejjhâ', jâgâ, "Ya Allah, kol bârâmpa, nèngghu HP, adâ' WA, tèdung polè." Nah, èghânjhâr? Enjâ', ta' èghânjhâr, mon ngajhi. Nah, tèdung jâgâ nèngghu WA, adu'a ka Allah. "Alhamdulillah, ya Allah, abdhina èpajâgâ sareng ajunan na' poto dhâr moljâ'â, ya Allah." Maca Fatihah sakalèyan, bhubhu' polè, èghânjhâr bân Ghustè Allah. Ghi, mèlana mon males empèyan, males sè abhâjângnga, nga' ghânèka pon toro'è ghi. Insyaallah, satu minggu panjhennengngan aobâ barokana jâgâ bân barokana Fatihah. Minimal maca Fatihah panjhennengngan ghi. Tekka' ta' abhâjâng ta' napa ten. Jâgâ maca Fatihah minimal berapa? 1000 kalè. Ghi. Jâgâ. Oh, bânnya' abhâjângnga bi' kè, kowa. 1000 kalè. Kowat 1000 kalè, men, ghi. Dhâddhi, ka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sakalèyan, pon. Jâgâ. Alhamdulillah, èpajâgâ sareng ajunan, nèngghu HP, nèngghu, woh, ghi' kol 2, tèdungnga polè, bi', kol 3 dhâggi' jâgâ, arèya ghi' lanjhâng, ghi' sobbhu, tèdung polè. Ta' napa, ten, dhâggi' kol 3 jâgâ, pas langsung asolat tahajjud. Nah, nèka, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka èpamoljâ bân Ghustè Allah di saat semua tidur. Berarti napa? Allah menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi nèka is the best human being. Manusia yang terbaik di antara yang terbaik. Moljâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan mon noro' Kanjeng Nabi, noro' moljâ napa bhunten mon ngèrèng Kanjeng Nabi? Moljâ. Mangkana abâ' nèka sokkor. Bâdâ Isra Mi'raj berarti bâdâ Kanjeng Nabi abâ' ngampong dâ' ka Rasulullah. Coba mangkèn nèka kita belajar ghi napa nyamana introspeksi dan kita belajar pada sejarah. Lambâ' nèka, è jhâmanna Nabi Musa, onèng ka Nabi Musa. Nabi Musa kaomma kaom napa? Kaom Bani Isra'il. Kaom Bani Isra'il. Anèka asolat, abhâjâng, bhâjângnga nèka samènggu sakalèyan, arè Satto. Mon ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, bhâjângnga bârâmpa kalè saarè? Lèma kalè. Berapa rakaat? 17 rakaat. Ommaddhâ kaom Bani Isra'il anèka para tan-tarètan asolat samènggu hanya satu, neng è bâkto hari Sabtu. Singkat cerita, dâpa' ka arè Satto kaom Bani Isra'il cengkal. Bhâjâng bân Ghustè Allah ta' abhâjâng. Ka ka'emma, entar ka tasè' karna mata pencahariannya nelayan. Nyarè jhuko'. Karna èpakon abhâjâng ko bân Ghustè Allah entar ka tasè' nyarè jhuko', duka Ghustè Allah, murka Allah, èkutuk è dâlem surah Al-Baqarah, "Qiradatan khasi'in," jadilah dhâddhiyâ bâ'en mothak-mothak yang keji. Dhâddhi mothak ghânèka bânnè fiktif, jhât ghânèka carèta nyata. Manusia yang ingkar kepada Allah, kaum Bani Isra'il, langsung èbâsto bân Ghustè Allah dhâddhi mothak. Bânnè manusia berasal dari kera, teorina Darwin, bânnè karowa, lopot. Manossa nèka ècipta bân Ghustè Allah, èngghi ka'dinto dâri tana katoronan Nabi Adam, kemudian kaulâ bân panjhennengngan, kaum Bani Isra'il, anèka ommaddhâ Nabi Musa, anèka bân Ghustè Allah èpadhâddhi mothak karna amarghâ tidak solat. Ta' abhâjâng. Coba, dâri ka'nèka kita berenung, pon. Nèka ommaddhâ kaum Bani Isra'il, sakalèyan ta' abhâjâng langsung dikutuk jadi mothak. Tapi tidak untuk umat Rasulullah. Coba mangkèn, bârâmpa bânnya' orèng sè ngako Kanjeng Nabi ommaddhâ Rasulullah ta' abhâjâng? Bânnya' napa sakonè'? È dhiyâ bâdâ sè bâdâ è masjid sè ta' abhâjâng? Dimma orèngnga? Lah, nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Coba, Walaupun orèng nèka ta' asolat ommaddhâ Kanjeng Nabi, tapè ta' langsung èkotok bân Ghustè Allah dhâddhi monyet. Anèka berarti nè'mat karna kita bâdâ neng è pajungnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Coba ghân ka'enjâ empèyan, yu, asokkor ka Allah. Anapa ma' kodhu asokkor? Adhu, abâ' ta' bisa, Pa', membayangkan mon pas abâ' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi kaum Bani Isra'il, ommaddhâ Nabi Musa. Ya Allah, kaulâ ta' bisa berpikir nèka. Mungkin neng è lorong, è pasar, è jit-masjid, neng è ka'dimma, mothak kakabbhi, è tor-kantor, mothak kakabbhi. Rèpot sè nyapa'a, "Dâmma'a, Thak?" "Ya, entara ka pasar, Thak." Mothak kakabbhi. Sè nyapa, sè èsapa, mothak. È kantor rèpot sè akèrèma sorat kepada yang terhormat bapak dan ibu, mothak, mothak. Lah, rèpot. Karena semuanya jadi mothak. Ta' abhâjâng dhuhur, colo'na moncong ka adâ'. Asar ta' abhâjâng, bâbunto' kalowar mettonè' sakonè'. Maghrib ta' abhâjâng, kopèng mekkar. Isya ta' abhâjâng, bulu metto. Sobbhu ta' abhâjâng, calekker pas enga'. Tapi tidak untuk umat Nabi Muhammad. Kita berada menjadi umat Nabi Muhammad, lihat, dilirik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghân dimma tang ommaddhâ Muhammad sè atobhâdhâ ka sèngko' diberikan ruang dan waktu untuk bertobat kepada Allah sebelum falyugharghir, nyawa bolak-balik. Gharghir nèka ghorghoro, bolak-balik. Sabellun nyabâ nèka ghân kerongkongan, kaulâ bân panjhennengngan ghi' diberikan peluang untuk atobhât ka Ghustè Allah. Mèlana ayo, sè hadir neng è ka'dinto tempat sè ta' asolat, otabâ solatta ghi' ta' samporna, solatta sarrèp, asar, maghrib, la nèka, ayo pulang dari sini, perbaiki, karena ghi' èberri' peluang bân Ghustè Allah, jâgâ solatta, karena solat ghânèka menunjukkan kesempurnaan akhlak manossa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, itu pesan yang pertama. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan terro moljâ'â di saat manusia tidur, ayo, zahir batin kita jâgâ ka Ghustè Allah, nyabis ka Ghustè Allah, amunajat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maos, panjhennengngan, Bu, Pa', sè ngaghungè ana', jâgâ, du'aaghi ana' potona, maossaghi bismillah 786. Berapa? 786. Mon andi' aèr, serupkan ka aèr, sabellun ana' panjhennengngan minum atau makan apapun, sabellun sobbhu otabâ marè sobbhu, berri' aèng ghânèka. Insyaallah èpacerdas zahiran wa batinan, ana' dhâddhi ana' sè moljâ dhunnya akhèrat. Ghi, bârâmpa? Bismillahirrahmanirrahim, 786, 786. Apalagi ghânèka. Pèra' bismillahirrahmanirrahim. Jâgâ tengnga malem. Jâ-kajâ ana' poto kita dipersembahkan ka Allah, èdu'aaghi ka Ghustè Allah è bâktona malem. Ghânèka. Jadi pesan yang pertama, Allah menunjukkan kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi dan Rasulullah mulia di waktu manusia pada tidur. Mon terro moljâ'â, kaulâ bân panjhennengngan ayo hiasi malam dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga èrejhekkèyana sareng Allah. Amin. Allahumma. Pon, yang kedua, napa nilai yang kedua? Èlanjuttaghi. "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imam." Allah, ya bareng. Korang nyaman sowara kaulâ. Ya nyamanan Ustadz Gufron, mon kaulâ ta' tao napa. Kèng lambâ' wâghi akuliah neng è universitas mangkèn, Universitas Islam Kiai Haji Ahmad Siddiq, lambâ' kaulâ ghi' STAIN. Kaulâ pernah mewakili mahasiswa lomba qori nasional juara satu. Pesertana tello' orèng, sè duwâ'ân ta' dâteng. Dhâddhi kaulâ kadhibi'ân mennang. Ghi, la nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, napa ghellâ' èlanjuttaghi, "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man." La nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan dâpa' ka Baitul Maqdis neng è Palestina, Kanjeng Nabi berhenti. Apa yang dilakukan è ka'dissa'? Akompol para anbiya wal mursalin, nabi-nabi terdahulu, akompol Nabi Adam sampai ka nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akompol. Rasul-rasul berkumpul di Baitul Maqdis, wal malaikah, dan para malaikat semuanya dari langit èpatoron bân Ghustè Allah kaangghuy nyandhingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kumpul neng è Baitul Maqdis, apa yang terjadi? Salat, wa antal imam, dan Rasulullah menjadi imam. Nèka kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Artèna napa pessenna? Anèka kaulâ bân panjhennengngan èajhâri. Sabellun ada perintah salat, salat kan ghi' tadâ' parèntana, kan? Kan ghânèka ghi' ta' dâpa' ka Allah, ghi'. Ghi' buru Isra, ghi' ta' Mi'raj. Tapè pon èajhâri pentingnya berjamaah, pentingnya berkumpul. Yadullah ma'al jamaah, kekuasaan Allah, kebesaran Allah, nikmat Allah, rahmat Allah bersama jamaah. Napa pessanna? Ayo kaulâ bân panjhennengngan masyarakatkan, perkokoh jamaah, kong-langkong salat berjamaah. Sè palèng bhâghus salat berjamaah neng è ka'imma? Neng è, karena Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj minal masjid ilal mas, bânnè dâri toko ka toko, bânnè dâri mall ka mall, bukan dari pasar ke pasar, tapi Rasulullah dari masjid ke masjid. Artinya masjid tetap berpijak, tempat berpijak kaulâ bân panjhennengngan amonajat lèbât asalat berjamaah dâ' ka Ghustè Allah. Ayo, rajut kembali kebersamaan kita, rajut kembali jamaah kita. Jhâ' sampè' jamaah kaulâ bân panjhennengngan lentur atau luntur, jhâ' sampè'. Nèka kekuatan kita nèka bâdâ neng è kebersamaan, bâdâ neng è jamaah. Mangkana mon orèng asolat berjamaah, ghânjhârânna luar biasa. Luar biasa nèka. Ghi? Coba, mangkèn nèka mon orèng asolat berjamaah, mon ghânjhârân pon onèng kabbhi, bârâmpa? Kan serrèng èmaos, èdhikkèr, ra. Ghânjhârânna 27 dârâjhât. Kan kèya ghânèka kan? 27 dârâjhât. Ghânèka mon abhânta ghânjhârân. Tapè ta' osa berbicara ghânjhârân, nèka kebersamaan, ghi, kekokohan. Orèng mon asolat berjamaah palèng tidak, anèka ada èngghi ka'dinto sinergisitas hati sesama satu yang lain dengan yang lainnya. Karena napa? Orèng mon ajamaah pastè akompol. Coba misal sampèyan neng è compo'na, sè binè' bân sè lakè' èajhâk ajamaah bân sè lakè'. "Lè', ayo ajamaah," pas panjhennengngan kateppa'an soker, atokar na ta' nyapa bân sè lakè'. Tapè sè lakè' ngajhâk ajamaah, panjhennengngan napa? Noro' ajamaah, tekka' la malèngos. "Ayo, Lè', sèyan." Kaadâ' ra. Sèya. Nèka malèngos. Allahu Akbar. Nah, panjhennengngan tekka' atokar bân sè lakè', karena dhâddhi imam, ta' mungkin sè lakè' Allahu Akbar, empèyan sami Allahu liman hamidah. Oh, ma' sè Allah, sami Allah, engko' atokar ta' nyapa. Ta' mungkin, ten. Berarti mon asolat berjamaah, sè ta' nyapa, akhirnya nyapa. Marè, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Empèyan malao' sè ta' nyapa, madâjâ sè ta' nyapa. Pas ongghâ ka Masjid Nurul Jadid, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Pastè asalaman, ya. Tekka' terpaksa salaman. Sia, jaim, jaga image. Sia, si ngalèngos ka sè lakè', sè lakè' bang arèka. Sia, lah nèka, ghi' padâ terpaksa. Itu berarti salat berjamaah mengantarkan kaulâ bân panjhennengngan merajut kebersamaan. Mèlana bhâsana Al-Qur'an napa? "Warka'u ma'ar raki'in." Rukuklah engkau bersama orang-orang yang rukuk, berarti èpakon bân Ghustè Allah asolat berjamaah. Ayo, salat berjamaah. Ghi, para mènè ka masjid Dofu bagus. Ka'dinto sobbhuna sanapa sof? Tello'an nèki, tello'an. As-sof ka ka'emma, ka èrèng ka budi. Mon ka budi bânnè as-sof abhâris rowa. Lencang depan, gerak, èkowa. Dia. Arowa bânnè as-sof abhâris. Tello'an, ya Allah. Mangkana mon sobbhu nèka kaulâ ngarep, nèka pengalaman, ghi. Kaulâ pernah pengajian. Pengajian neng è Pasuruan. Palèman bab malem. Acara karena banyak, jam 2 baru selesai. Jam 1 ramah tamah, jam setengah 2, jam 2 baru selesai. Kaulâ palèman. Palèman on-laon, ghi aziarah on-laon. Pas neng è Probolinggo nèka, bâk paiton ka ka'dinto, Probolinggo dâ' tèmor, anèka kaulâ mangghi masjid. Ampon, abhâjângnga sobbhu. Èperhatikan bhândhân kaulâ. Puh, santai. Sè adzan nèka mbah-mbah omor 75 taon. Yâ bâsa ghi' nyandher neng è paddhu. Adhikkèran èkaya' yâ-tayâ bân mbah-mbah. Jhâng omor 75 taon, energina ta' patè possa' jâ. La tadâ' la som-som mala. Ghi, nah, neng è paddhu. La ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum. Awai sembah. Katondhu. Mangka, nèka penting nèka. Empèyan, panjhennengngan sadhâjâ, mon pa'-reppa'an adzikir ka Allah, asholawat kong-langkong pa'-reppa'na panjhennengngan asholat, mon awai jhâ' terrossaghi, totop. Nèka sunnah. Dhâng-kadhâng asholawat nariyah, taè masantai, sala ngonjhur ghi' pagghun. Allahumma shalli sholatan kamilatan, sallim salaman. Ta' ollè, arowa cangkolang ka Ghustè Kanjeng, napa polè asholat? Mon asholat awai totop, jhâ' lanjuttaghi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awai totop, sunnah ngangghuy sè kacèr. Carana notop bârâmma? Bânnè nga' nèka. Tapè èajhâri nga' nèka. Nah, anapa ma' nga' nèka? Ma' ta' nga' nèka? Ini sarangnya virus otabâ bakteri. Nah, apalagi mangkèn bânnya' virus, kan? Virus napa? Omikron. Siap. Apa Makron mangkèn ghi? Lah nèka tempatnya bakteri. Mangkana mon awai, nah nèka adik-adik semuanya ditutup. Jhâ' pasowara, dhâng-kadhâng kan enten na'-kana' mangkèn model awai, model modern. Wah, ayam goreng, siap. Awai buru ka ayam goreng, teppa' na'-kana'. Lah nèka ghi, nah, kadhâng ètotop, kèng èpalagu, èpavariasi. Ai, siap. Nih, nèka, nga' nèka mon awai ghi, ditutup begini. Coba perhatikan tangannya. Coba contoh yang kiri, yang kiri, yang kiri. Nah, begini ke mulutnya. Nah, nga' nèka, yu. Nah. Dhâddhi mon abhâjâng panjhennengngan ambu totop. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awai totop. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Jhujhu wai totop polè. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Awai totop polè. Mon dâpa' 20 kalè aparèksa arowa kalisma sakè'. Ta' rè-marè sè awai malolo jâ. Lah nèka ghi. Nah, ghânèka akhlak, ghi akhlak. Abâli ka sembah neng è paiton ghellâ'. La ilaha anta. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ollè lèma kalè, alènga' sembah. Dâ' emma kèyaè, ma' ta' nyongop kèyaè. Ta' kèthas kèyaèna, ècapo' nèngghu Barcelona. Nah, èlanjuttaghi bân sembah, paghenna' nem kalè. La ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum. Acerrèng sembana, abâlâdhâs kèyaèna. Adhu, ngoso' kaèla. Lha nèka para tan-tarètan, ghi, mangkana mon adzan sobbhu, sowarana nyarè sè tennè, sè sèpa'. Jhâ' omor 80 èpaneggu' emmik, iyâ tasarondhup, ta' marèka paddhu nèka ontong. Lagi nyarè sè sèpa', wa. "As-salatu khairum minan naum." Oh, go, go. Dhâddhi sè tèdhungnga rowa, sè pon katondhu-katondhu, jhâgâ mella'. Mon sowara nga' ghellâ', "Allahu Akbar." Nèka, adâ' katondhu ngala' sapo' tèdhung polè. Puh, ma' seppoy-seppoy, wa, èkèra angin. Lah, bânnè sahdu, bânnè sahdu rowa, lèca', adâ' energina la. Lah nèka, mangkana ayo yang muda-muda bangkit melalui Isra Mi'raj, dhâggi'ân kala' mik. Kala' mik, mon bâdâ mbah-mbah cangkolang, Mbah. Ajunan longghu bhâi. Sia. Ajunan longghu bhâi. Napa kaulâ sè adâna? Èbâghi pastè. Adzan pas tegghu' pas sampè' adzikir. Lah nèka penting sholat berjamaah, berjamaah. Orèng mon sholat berjamaah ghellâ' merajut kebersamaan, melepas èngghi ka'dinto pertengkaran atau percekcokan. Nèka. Pertengkaran, cerai-berai akan hilang melalui sholat berjamaah. Ghânèka makna yang kedua, ayo kita rajut kebersamaan melalui cinta sholat berjamaah di masjid. Ghânèka. Yang ketiga, terakhir. Wa ilal muntaha rufi' takriman wa sami'tan nida alaika salam. Nah, Tellat. Iyâ, ghi. Nah, pas Ghustè Kanjeng Nabi ilal muntaha. Kanjeng Nabi naè' Mi'raj, dâpa' ka Sidratul Muntaha, dâpa' ka ka'dissa', Jibril laporan ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah." "Bâdâ ponapa, Jibril?" "Abdhina cangkolang, ta' bisa ngawal ajunan melakukan perjalanan." "Anapa, Jibril?" "Teritorial saya sampai sini. Makom dân kaulâ sampè' ghân Sidratul Muntaha. Mon kaulâ maksa ongghâ ka attas, terbakar badan kaulâ." "Bâh, dhâddhi?" "Enjâ', kaulâ ta' ngèrènga sampè' ghân ka'ènto bhâi." Oh, Kanjeng Nabi karna èpanggil bân Allah, langsung tsumma dana fatadalla, naè', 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 sampè' dâ' ka makom qaba qausaini au adna. Al-Qur'an menyebut Kanjeng Nabi berpapasan, bermuwajahah, bertatap muka dengan Allah. Napa yang paling penting? Nah, kaulâ ta' mau berbicara solat lèma bâkto, nèka bânnya' lanjhâng. Yang paling menarik, ketika Allah dan Rasulullah berpapasan, bertemu, bertatap muka, Allah nèka atanya dâ' ka Nabi Muhammad. Napa pertanyaannya Allah ka Nabi Muhammad? "Eh, tang kabulâ, wahai tang kekasihku, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, Muhammad," kata Allah, "alam ini milik siapa? Alam rèya dhi'na sapa, Muhammad?" Nèka pertanyaannya Allah ka Rasulullah. "Dhi'na ajunan, Ghustè." "Kalau lapisan-lapisan langit yang engkau lalui tadi, sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', sampè' sanapa lapès? Pèttong lapès yang engkau lalui tadi, itu milik siapa, Muhammad?" "Milik Engkau, ya Allah. Ajunan sè ngaghungè, ya Allah." Pertanyaan yang selanjutnya, "Kalau dirimu, Muhammad, mon abâ'na jârèya, Muhammad, milik siapa?" Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' ajâwâb. Cangkolang Kanjeng Nabi, tersimpuh malu Rasulullah, molar Kanjeng Nabi. Karena Rasulullah diam seribu bahasa, Rasulullah ta' ajâwâb, Allah yang menjawab dari pertanyaannya sendiri. Apa kata Allah, para tan-tarètan? "Eh, Muhammad, dirimu itu milik umatmu yang selalu bersenandung sholawat kepadamu." Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan mon terro memiliki Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ayo perbanyak kita bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Ayo, kaulâ bân panjhennengngan palebur ka Kanjeng Nabi, palebur maca sholawat ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena Rasul sallallahu alaihi wasallam anèka akan berpihak kepada kita, akan cinta dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, akan melindungi, bahkan akan memberikan pertolongan syafaat kelak ketika kaulâ bân panjhennengngan membutuhkan syafaat ila yaumil akhirah, neng è hari akhir kelak. Moga-moga kita ngaollèya syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, pacinta ka Kanjeng Nabi, ghi, pacinta. Pacinta ka Rasulullah, palebur maos. Mon pon orèng lebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi cekka' neng è dhâdhâna, maka dia yang memiliki sifat sè jhubâ', maka sifat sè jhubâ' ghânèka bhâkal èpaèlang barokana sholawat yang menjadi kontrol terhadap kehidupan gerak kaulâ bân panjhennengngan. Oleh karena itulah, jhâ' sen-bhusen pabânnya' maca, minimal, ayo saarè samalem biasakan pettè' tasbina, jhâ' sampè' korang dâri 1000 kalè, 1000 kali. Sholawat napa? Sè pendek bhâi pon. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Rasulullah berjasa dalam kehidupan kaulâ bân panjhennengngan. Kita ta' bisa asholat mon ta' kaulâ bân panjhennengngan lèbât Ghustè Kanjeng. Mèlana sholat kita nèka sholat sè ècontowaghi Kanjeng Nabi. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Kata Rasulullah, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Ayo, sholatlah sebagaimana engkau melihat aku sholat. Dhâddhi panjhennengngan asholat nèka noro' sèra? Kanjeng, kèng èator bân ulama. La nèka. Karena noro' Kanjeng Nabi, sahabat melihat Rasulullah berbeda-beda. Nah, nèka penting. Nèka bânnya' mangkèn nèka. Pon mulai terbuka arus informasi, sehingga bânnya' madhab, berapa madhab masuk ke Indonesia. Lah nèka. Dhâddhi, pas sahabat ngoladhi Kanjeng Nabi, anèka bermacam-macam ragam, bermacam-macam cara. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi asholat nga' nèka. Allahu Akbar. Nah, tanganna nga' nèka. Lah. Nga' nèka. Baina udhunaini, di antara dua telinga. Nah, kan amala solat nga' nèka. Allahu Akbar. Nah, nga' nèka. Ghi? Nah, panosa konè'. Nah, nga' nèka. Nèka baina udhunaini. Sahabat melihat Rasulullah. Sèttong ketika sahabat melihat lagi Rasulullah, beda solatnya ketika takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, nga' nèka. Baina mangkibaini, di antara dua bâu nèka. Nah, ghi. Nah. Dhâddhi padâ bhendher, ngangghuy neng è telinga bhendher, neng ka'dinto è bâu bhendher. Rasulullah sama melakukan, cuman sahabat beda di dalam melihat Rasulullah. Tapè bâdâ atoranna, bâdâ angghuyya pantes bân tidaknya. Mon rèng lakè' kekkar, wuh, soghâ', pas ngangghuy nga' kedua, ta' patè sèp, ten. Allah, ya, ta' sèp, ten. Pas lalakè' ghâghâ, Allah, ya, korang sèp, ghi, pas sèpa, Allah, wuh, ghâghâ. Mon bâbinè' din-raddin pas enga' ghellâ', Allah, ta' patè lebur. Napa polè ta' ngangghuy Rexona, ameng. Lho, bâbinè' palèng sèp ngangghuy sè nomer duwâ'. Allahu Akbar. Wah, lembu' para tan-tarètan. Anèka kakabbhi bâdâ contona dâri Rasulullah sallallahu alaihi. Orèng asandhâkep nèka penting. Nèka solat nèka penting, ghi, karena bânnya' mangkèn nèka. Asandhâkep berbeda-beda. Mon Imam Syafi'i bhidhâ. Allahu Akbar. Nèka perhatikan, kita noro' Imam Syafi'i. Nah, baina sadri was surrah. Nah, nèka. Imam Syafi'i di antara dada dan puser. Puser nèka ka'enjâ. Berarti mon enga' tenga'an nèka. Nah, nèka. Imam Syafi'i, baina sadri was surrah. Nèka yang pertama, versi yang pertama. Padâ Imam Syafi'i, nyamana Syafi'iyah. Padâ Imam Syafi'i jhughân madhab Syafi'i beda. Allahu Akbar fil qalbi. Nah, ghi, bâdâ enten sè abhâjâng nga' nèka? Tapè nga' nèka, jhâ' terlalu nga' nèka. Mon nèka sakè' ènco' nyamana. Lah, nga' dhiyâ. Nah, jhâ' nga' rèya. Lah, nga' nèka. Nah, nèka ghi. Latifatul qalbi. Neng ka'ento. Nèka Imam Syafi'i. Bânnya' ragam ghi. Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i, beda. Allahu Akbar. Ala surrah, di atas puser. Nah, mon ghellâ' baina sadri was surrah. Mon nèka pas neng è attas puser. Nèka versi yang pertama Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i. Yang kedua, versi yang kedua sè biyasa èpakè orèng Maroko, Mesir, dan sekitarnya, anèka ngangghuy sè kedua bânnya'. Allahu Akbar. Adâ' ta' sandhâkep, ten. Lah, nga' nèka. Bhender, bhender. Anèka Malikiyah, namanya noro' ka Imam Malik. Imam Hambali Ahmad ibnu Hambal, morèdda Imam Syafi'i, anèka bhidhâ polè. Sè biyasa èangghuy orèng Pakistan, India, Shah Rukh Khan rayu. Nah, arowa Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan Islam napa enten, ghi? Nah, sè Muslim ghuru, è Bangladesh, neng è napa nyamana, neng è Turki, bân samacemma ka'dissa', neng è Pakistan bân India, anèka ngangghuy Imam Ibnu Hambal. Mon Indonesia palèng bânnya' Imam Syafi'i. Morèdda Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hambal. Lah, anèka mon asolat bhidhâ polè. Allahu Akbar tahtas surra. È bâbâna bujel. Lah, nga' nèka. Kèng jhâ' nga-tengnga, arowa nekkem nyamana. Ghi? Lah, nga' rèya. Lah, enga', sè nga' lopot. Ghi? Lah, nga' nèka. Lah, tahtas surra, di bawah puser. Ghânèka kabbhi bâdâ dhâsarra. Cuman jhâ' ro'-noro' pato. Kadhâng kan mangkèn bânnya' kan? Allahu Akbar. Sia. Nyaman gitu. Èsi. Ghi, ngene ya, ghi? Lah, bâdâ Allahu Akbar. Sia. Imam Abu Hanifah, èngghi nga' nèka, jhât. Tapè kor tao-tao, mon Indonesia, Syafi'i palèng bânnya', ghi. Ghi boleh enten, ta' sala. Cuman kadhâng èkala' pangghâmpangnga, pèra' kor sapoko' noro'. Aobâ madhab, tapè ta' nga' ghânèka. Sebenarnya ada tahapan-tahapan. Ta' pas ngala' nyamana dhibi'. Punten. Lah nèka ta' pas ro'-noro'. Lah nèka. Mangkana kita kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ayo pajhekjhek noro' kiai-kiai kita, noro' ulama-ulama kita, Syafi'i, Syafi'i pon toro'è ghi, nyaman saè pon langngo ghibâ'ânna yang telah kita buktikan bersama-sama mulai nenek moyang kaulâ bân panjhennengngan. Oleh karena itu, itulah, ayo, melalui peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiga hal yang kita terjemahkan dalam kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan, ghibâ palèman. Yang pertama, ayo, mon terro kaulâ bân panjhennengngan molja, hiasi waktu malam dengan munajat kepada Allah. Yang kedua, kaulâ bân panjhennengngan perbanyak, rajut kembali jamaah, berjamaah, bersama-sama, khususnya salat berjamaah di masjid untuk merajut kebersamaan kita bersama-sama. Nomer tello', ayo kaulâ bân panjhennengngan pabânnya' maos shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agar apa? Agar kaulâ bân panjhennengngan menjadi umatnya yang kelak diakui oleh beliau bân kelak èparèngè syafaat bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Du'aaghi, moghâ-moghâ Masjid Nurul Jadid èpamakmur sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ pengurussa, moghâ-moghâ èparèngana sehat, èparèngana sabbhâr menata, merawat Masjid Nurul Jadid, saèngghâ ka'dinto Masjid Nurul Jadid menjadi mercusuar tegaknya Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, bân moghâ-moghâ jama'ana jhughân èparammèya. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kaulâ asokkor, jhâ' sènga' adâggi' sobbhu pas jama'an padâ bân nga' nèka. Wuh, ghâghâ berarti. Berarti kaulâ sukses memprovokasi panjhennengngan. Tapè mon dhâggi'ân pèra' kaduwâ'ân, ta' berhasil nèka, ten, ghi. Nah, dhâggi' ètanya'aghi na bhunten kaulâ ka ketua takmirra nèka. Ao, bân apa bhunten? Minimal dhâggi'ân mon tiga saf. Kor as-saf kaèrèng kor, ghi. Lah, anèka ghâghâ berarti pon. Napa polè sampè' kalowar, ghi. Nah, ajhârâ', ghi. Pon, enjâ', ta' osa ajhârâ', ghi. Ta' osa ajhârâ'. Lah, nèka berarti bagus nèka. Ètanya'aghi na, ghi. Ètanya, ghellâ' bâdâ nomer HP-na salah satu takmir nèka. Ètanya'aghi na dhâggi'ân. Minimal satu minggu, nah, satu minggu. Satu minggu ètanya'aghi, mon berkembang, bagus ghânèka, ghi. Sip, berarti ghânèka kita moghâ-moghâ kelak apangghiyâ neng è ajunan Allah, è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.